Primeiru-Ministru husu ba kompañia sira atu garante kualidade obra iha projetu reabilitasaun estrada no projetu melloramentu sistema bee moos iha munisípiu Manufahi. Iha ámbitu serimónia lansamentu projetu reabilitasaun estrada husi Betano, munisípiu Manufahi, ba Natarbora, munisípiu Manatuto, no melloramentu sistema bee moos iha munisípiu Manufahi, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba empreza responsavel sira atu servisu ho responsabilidade no tenke garante kualidade obra. Governu iha obrigasaun atu haree saida mak halo tiha ona iha tinan 24 ne'e. Tanba ne'e, komunidade tomak, Same tomak, Manufahi tomak, ne'e la'ós atu foti governu ne'ebé ha'u lidera ne'e. Ida-ne'e atu fó-hatene ba imi katak iha tinan 24 buat barak la halo hotu. Husu maka ba kompañia sira, to you and to you, quality. Iha okaziaun ne'e, empreza responsavel Tinolina LDA kompromete katak sei garante kualidade obra ho responsabilidade. Sufisiente, ema enjeñeirus, tékniku sira ho kapasidade, ami mós iha laboratóriu. I depois, importante liu mak ne'e, obra ne'e sei akompañamentu hosi Obras Públikas, ADN, Parlamentu Nasionál, i ho sosiedade tomak. I ami fiar katak projetu sei kualidade no, tanba ami la la'o mesak. Ministru Obras Públikas apela ba komunidade no autoridade lokál atu kontrola obra hirak ne'e, nune'e fó benefísiu ba komunidade sira. Atividade ohin mai halo lansamentu ba estrada iha Betano ba to'o iha Fatu Berlihu, no mós mai loke serimónia kona-ba hahú atu dada bee ba iha suku, munisípiu Manufahi, mas la'ós ba hotu-hotu, iha sidade laran de'it, iha mai Same laran tomak. Sin, ita ohin primeiru alerta, tanba ne'e mai ne'e envolve mós ho komunidade sira hotu, tanba direitu atu korrije, atu halo supervizaun, kontrolu kualidade ne'e labele Obras Públikas de'it. Mós ba komunidade hotu, autoridade lokál sira hotu-hotu, hotu-hotu. Povu tomak iha Manufahi iha direitu para atu fó intervensaun hodi korrije karik buat ruma sala, buat ruma la'o la nuloos. Sira bele koordena, sira haree, sira bele koordena ho ministériu para haruka tékniku sira mai para bele korrije. Ne'e mak ohin señór Primeiru-Ministru mós alerta hela ba ita. Tanba ne'e mak ita mai asina iha povu hotu-hotu nia oin ne'e, ho intensaun ida-ne'e, para povu hotu-hotu bele envolve iha prosesu laran tomak. Hotu-hotu bele sente katak prosesu ne'e sira-nian. Klaru, katak ita gasta osan barak para ita haree estudu ida kle'an ona, para atu dada bee ne'e, labele dada fulan neen maran fali ne'e ka lae. Ne'ebé estudu kle'an, estudu ne'e hodi husi ADB duni. Halo hotu ona, ne'ebé ita halo para ba tinan naruk, la'ós ba tinan rua tolu nia naruk. Ba uma-kain hamutuk 3.250 uma-kain. Ne'e kuaze 9, 12 kilómetrus. Loke luan 6 metros. Tuir estandar nasionál nian. Administradór Postu Administrativu Fatu Berliu agradese ba governu no alerta ba komunidade sira atu labele halo impedimentu ba obra ne'e, nune'e bele fó benefísiu ba populasaun sira. Hanesan autoridade lokál, ita nafatin iha tau atensaun ba obra sira ne'ebé mak la'o liuhusi ita-nia área sira liuliu iha Fatu Berliu nian. I ami atu hatete hanesan katak agradese ba governu bele iha tau matan no hanoin ba dezenvolvimentu ba rai liuliu iha postu Fatu Berliu durante ne'e, halerik no terus hela ba dalan ne'ebé mak kuak. I agradese ba ida-ne'e. I iha servisu seluk hanesan ba atu kontrolu ba sistema servisu sira ne'ebé mak iha terrenu. Ami nafatin kolabora ho kompañia sira para oinsá atu bele haree kualidade ba obra ne'e rasik, para depois fó rezultadu ne'ebé mak di'ak atu nune'e povu bele sente obra ne'e ho kontente ba rezultadu ne'e rasik. I atu ko'alia mós seluk hanesan autoridade, i ami nafatin alerta. alerta ba ita-nia povu sira, ba komunidade sira ne'ebé mak labele iha intensaun atu halo impedimentu ba obra sira ne'ebé mak liuhusi ita-nia área. Projetu sira-ne'e Ministériu Obras Públikas ezekuta bazeia ba orientasaun husi Primeiru-Ministru ne'ebé husu atu tau atensaun másimu ba estrada sira-ne'e hotu, liuliu estrada rurál. Projetu reabilitasaun estrada husi Betano ba Natarbora besik kilómetru 12, ho orsamentu millaun 12 resin. Enkuantu projetu melloramentu sistema bee moos responsabiliza husi empreza xineza ho orsamentu millaun 15 resin, ho durasaun tempu besik tinan 3. Simão Ximenes, GMN.